Tiye nazo Vedati, limba nazo, upeza chokuthandiza kuno. Pakuyenera kukhala kenakake kuno kamene kangandithandizire kuthawa. Mdaliso uja ndi umenewu. Ima, ingoukonda moyo wako, ika mfuti pansi. Ankute, zioneseni nokha. Ali kuti? Ali mkatimo, akudikirira. Ali munandiwuza kuti simukumudziwa mchimwene wanga, komanso simukudziwa kuti angathe kupezekera kuti, ndiponso kuti mukukhulupirira kuti mchimwene wanga sanakhaleko limodzi ndi Yeriko. Ndinakukhulupirirani. Ali, ukuganiza kuti zonse zija ndimakunamiza? Ankute, ndikuganiza ndithu kuti mpaka pano mukunamabe. Kwa zaka zonsezi inu ndi ine maso ndi maso nkumango ndinamiza. Ndiye ndiwuzeni Ankute, zoti Yeriko anapha mwana wanga mukuziwa bwino. Ndiye kodi simukuziwa kuti mchimwene wanga amamutchula Yeriko kuti bambo ake? Ndikhulupirire Ali, sindikuziziwa zimenezo. Ndiye ndipaseni chifukwa chondipangisa kukukhulupirirani. Munakonza dongosolo lanu londipangisa ineyo kumalimbana ndi mchimwene wanga weniweni. Munatilekanisa wina ndi nzake. Mwakhala mukutipewa kuti anthu ife tisakumane. Chifukwa chani? Chifukwa chani? Cholinga chanu chinali chani? Ankute, ndipaseni chifukwa chomwe chinkandipangise kuti ndisakupheni panopa. Ndinaziganizirako zimenezi, komanso pano mulibe kothawira kulikonse. Munabwera kunoko poganiza kuti mundithawa, koma ndikomwe kuli manda anu kuno. Ineyo sindinakuthawi Ali. Chimene ndinakana ndi chakuti uzandilozese futi chonchi mwana wanga nkuona. Zoona zomwe zikutanthauza mukuvomereza simunafune kuti mwana wanu azindikire khalidwe lanu lonyasa. Pali kusintha kulikonse kwanji Ankute? Ankute, mothandizidwa ndi Yakobe Ali wafufuza nyumba yathu yonse. Chabwino, ndi nthawi ya pulani yosatira. Takonzeka mokwanira? Eya. Chabwino, abwezeretseni Amariya ndi Zainabu. Kenakono pangani zoti Ali atipeze. Chabwino. Ndine ndili pano Ankute. Pa chimenechi inuyo mulipira pa zonse. Ndi nthawi ya mathero anu. Nthawi Vedati, tuluka. Ingondidikira pang'ono. Mose walowera muja, tiye kutatuluka. Nanunso tathekani, tathekani. Tiye. Mpaka nafuti chochi ndi kuchimbuzi komwe. Tamangoyenda. Ndiyankheni ankute. Mumandileseranji kuti ndisakumane ndi chimwene wanga? Ndi chani chomwe mumandibisira nthawi yonseyi? Kwa zaka zonsezi ndavutika ine, ndavutika kuti ndimpeze chimwene wanga. Ndi chifukwa chani mumandibisira chimenecho? Ndi cholinga chofuna kukuteteza. Zimenezo ayi ndithu ankute, sizikugwira. Ali zisakukhuzeni guguhenzi. Zimene zini zapakati pa ine ndi ankute. Ayi, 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 ayi. Pali chimene ndikufuna kukuonesa. Ndikungofuna kudina batani basi. Vedati? Eya, Vedati. Ukupanga chani kodi? Ukudikira kuti akulamule zochita? Ha? Ndi chani chimenecho? Akupasanso ntchito yatsopano. Tandiyankha galu iwe. Muli monse mukayochita motani? Sukwanisa kundiyimisa ndi kundilesa kumupha ali hulo. Monga momwe anaphera bambo anga, ndimupha ndi kumukoleka ku silingi, ndikuzaza pa mtima pake ndi zipolopolo. Pilot akumufunafuna. Ndeni yomwe mugwira Vedati. Ukudziwa kuti ndikuti komwe ndamugwirira? Ndamugwira kumalo komwe makalumikizana ndi chimwene wako. Atalozesa mfuti yake kwa iweyo mwachindunji. Akanakukokeradi mfuti ndikukuchosa. Ukudziwa zomwe zikanachitika nkanakhala sinakupulumutse. Akanachitadi zimene akunena apopozo. Ndikukhulupirira kuti tsopano wazindikira kuti ndimakuteteza motani. Koma zimenezo sizikusintha choonadi chakuti nthawi yonseyi mandinamiza. Eyadi sizikusintha. Koma ndinazindikira mochedwa kuti Pilot ndi m'bale wako. Nthawi imeneyoyo unali utamupha kale Eliko. Nthawi itatha. Ndakhala ndikuganizira kuti ndingakuwuze bwanji. Ndikuziwa ndimayenera kukuwuza. Kenako ndimazakumbukira lonjezo limene anyamata amene wanayika pakubwezera imfa ya bambo awo. Pilot ndi Vedati. Ndiye ndinakanika. Ndiyeno ndifotokozereno pano pa Ali. Ukuganiza kuti ndinazichita molakwika? Ndikanazionera bwanji zimene zizikuchitika Ali? Vedati saganizanso china koma kubwezera imfa ya bambo ake. Chimenecho ndiye chinthu chokhacho chomwe chimamukhalisa ndi moyo kuzikoli. Ngati manja ako atapha Vedati, kapena kuti Vedati wakupha iweyo. Sukuganiza kuti pakati pa iweyo ndi Selemani pakanatha kukhalanso kuphana? Tiye kundiuze. Ndeta zonene wekha zimene ukufuna kupanga utatha kuziwa choonadi. Bwanji kukanika kungozisiya. Maganizo ake tu ndi omweomwewo. Kuti ndimmasule Vedati pano payamba kupanga za iweyo. Ndikunenesa sangangopha iwe wekha. Koma aliyense wa m'banja lako kuphatikizapo alikani. Ndiyeno ngati Selemani ataziwa kuti mchimwene wake weniweni waphedwa chifukwa cha munthu yemwe amangomutenga ngati bambo ake. Ukuganiza kuti pangakhesedwe mwazi wotani? Ndiyeno ukanachitanji ukanakhala kuti iweyo ndi ineyo? Ndipase yankho, ndiyankhe. Ukanapanga chiganizo chanji? Ine zomwe ndinapanga ndikungokhala chete. Ndiye ndiuze kuti nkanachitanji, ndikuzindikire kulakwa kwanga. Ndakonda kuti iweyo ndiuze zochita kuti nkanachitanji. Ukanakhala iweyo kanatani? Tangoziona zimene ukupanga utaziwa kalikonse. Ukundiuza kuti ungazisiye bwanji zimenezi? Zipangire wekha chiganizo. Upanga chani sopano Ali? Ndi chani chimene upange sopano? Pamene ndinampeza mchimwene wanga ndinapemphera kuti ndisakhale ndikulota, kuti chisangalalo chimenecho chikhale chenicheni. Komano panopa ndilino munyengo imene sindikuziwa chimene chichitike, moti ndi Mulungu yekha amene akuziwa. Kulikonse komwe ndingapite kukungopezeka zowawa zokhazokha. Kuzanja lina la Pilot kuli ineyo mchimwene wake amene anandisowa kwa zaka zambiri. Kuzanja lake lina kuli munthu yemwe anangosanduka mchimwene wake. Ndipo pakati pa anthufe pali chinsinsi chachikulu chomwe chilipo kuchokera pachiyambi pomwe. O Mulungu wanga, ndi mayesero otani amenewa? Pamene munthu ukuganiza kuti zonse zili bwino, pamene ukuganiza kuti wachipeza chisangalalo, ndi pamene pakumabwera mayesero opsa. Ndipange chani Mulungu? Chonde ndioneseni njira. Nangano aliyo ali kuti? Inenso sindikuziwa kuti ali kuti, koma ndikuganiza kuti abwera ndithu. Mwina mwake akumuthandiza wina wake osowa, ndi mchimwene ameneyo. Sindingayike khoma la maboza komanso la zinsinsi pakati pa ineyo ndi mchimwene wanga. Sindingathe, chifukwa khoma limenelo siku lililonse lizagwa ndithu. Sindingamulole Selemani kuti chizamugwese ndi chimenecho. Chonde Mulungu ndithandizeni, ndithandizeni. Ali? Mchimwene. Nangano unali kuti? Bwanji wachedwa? Kunali mavuto ena ake ku nyumba, si choncho? Ndiuze kuti palibe vuto. Ayiso. Ndinangokhala ndi kantchito kochepa koma katha. Tiye khala. Oh, tiyamike Mulungu. Iweyo tapanga chiganizo, wakonzekera pa nkhondo imene ichitike pakati pa Pilot ndi Vedati, kapena nkhondo yomwe ichitike pakati pa Pilot ndi iweyo. Chisankho chimenecho tinali nacho ndine, ndiye ndikanachitanji? Ungaziyimise bwanji zimenezi? Ali? Siwauza kuti akubweresere chani? Ndidya zomwe waitanisa Sevda. Selemani, pali zomwe ndikufuna kuti ineyo ndilankhulane nawe. Tayima, tadikira. Inenso ndikufuna ndilankhula nawe za china chake. Koma osadanda. Kodi mesa tonse tili ndi okondedwa athu apapa? Si choncho? Ya, ndi choncho. Kungopatulapo Vedati. Ndikufuna ndikuwuzeko zinthu zingapo. Ndinali pilot woopsa, wa ntchito zoyipisisa, wa nzeru zayekha, pilot. Komano panopa ndakhalano Selemani Hulo, mchimwene Selemani, amalume a Selemani. Kufikira lerolo nthawi zonse mchimwene ndizasangalala nawe malimozi, ndikulumbira pa chimenecho. Ngakhale ndimaoneka ngati ndikusangalala, koma umasowekera m'moyo mwanga. Pano kankhwizi konse katha. Pano ndikamakuona iweyo ndi duguyi, kupweteka konse komwe kunkandikakamira mkati mwanga konse kukumatheratu. Ndithudi moyo mwanga wonse ndikuyamba kumva chonchi, komanso ndikuyamba kuzindikira kuti chisangalalo ndi chani. Iweyo ndi chifukwa cha zonsezi. Iweyo ndi amene wandipasa zonsezi, komano ndili ndi pempho limodzi kwa iwe. Vedati wakuyanani ndipo achoka. Zonse ndi chifukwa chakuti ndinasiya ntchito zoyipa. Ndikukudziwa kuti chikundidabwitsa ndi chani? Atate a Alani sakufuna kuti ndizikumana ndi dugu. Akuyenera kuti walowerera mu dziko la mavutoli. Komabe ndikufuna ndiyankhule zosiyanana nako. Vedati alibe aliyense koma ineyo basi. Ndipo pano tili ngati azichimwene ndi azichemwali. Sizoona kuti tizikhala tokhatokha, sakuyeneranso kumakhala mwayekha. Zili ngati akumandichitira nsanje, sinanganayenso ndi munthu. Makamaka akumandisilira chifukwa cha dugu kwambiri. Ndifuna ntanthauze kuti Vedati alibenso munthu wina kupatula ineyo, komanso ineyo si ineyo ngati palibe Vedati. Ndiyeno nanga bwanji ngati akumana ndi zoyipa zomwe zingampweteke? Ukuyenera kumufikira mchimwene, ali ngati wa m'banja mwathu. Iweyo, ineyo ndi iyeyo tili ngati azichimwene atatu. Komanso ine ndi Vedati tingakhale amalume abwino kwa Alikani. Ndiyeno chimwene, ukuona bwanji? Ndingati mwini wakeyo atakhala wavomereza. Iweyo ndiye umayankhula, ndi chifukwa chake ndimakuona kuti iweyo ndi mfumu. Ndithudi ndikulumbira, ukunena zoona. Bola patakhala maganizo abwino. Selemani ali ndi Vedati, azichimwene atatu okondana. Pilot sangakwanise kumusiya Vedati, sichoncho? Simungathe kusiyana. Ndaukonda mtima umene pilot. Siku lina lake atate anga azachiona chimenecho. Ndithudi pilot. Oh, naiwala. Usaiwale kuti paja sinazolowere. Selemani. Zikomo kwambiri. Inshallah. Ali wanga ali ndi mtima wabwino kwambiri, mosafanana ndi aliyense. Ndiye usadandaule pilot. Aha, mchimwene, paja umafuna kundiuza kanthu. Chabwino, nkhani yangayo sinali yofunikira muli monsemo, sikuti ngakhaliredi yosafunikira. Ingondiuza, tonse timvera. Wa tangoonani amene ali kuno. Mbuzi ya munthu imeneyi kuzataninso kuno kachikena. Pilot, usachite mantha adugu, poti akumati shosha yekha tipanga zoti timpitise kumasano. Pilot, ayi zimenezo chonde. Waukape. Selemani, tayima, khazikisa mtima pansi, khala, takhala. Mufuna chani abwana? Yamba kaye watipezera katebulo kabwino. Zichitika. Ukuziona molakwika mphwanga. Tiye tikakhale apo. Nangano tikalephera, zitakhala kuti ali wapulumutsidwa, sukuganiza kuti aliyense angathe kudziwa kuti udakali ndi moyo? Sibwino kutenga chiopsezo chimenechi pamene aliyense sakupanga kalikonse kulimbana nafe. Tingowasiya kuti aziganiza kuti wafa, kuti uzitolere bwinobwino. Iweyo sukumvesesabe. Sindingalole Sevuda kukhala m'manja mwa munthu wina. Ngati Sevuda ali ndi munthu wina, pamenepo sindingathe kukhala ndi moyo. Ndiye osakayikira, chipambano chikhala kumbali yathu. Zichazoti ali ulendo uno afa ndithu, ulendo uno ali afa ndithu, ndikukuza. Mayazi, sindikutha kuwugwira. Selemani, dekha, ndithana nazo. Mchimwene. Selemani, khala pansi, ndithana nazo. Ali hulo wachita chisankho chobwera pa tebulo langa. Nemi, ndikufotokonzera momveka bwino chifukwa kamene kandikomaliza kulankhulana. Ukachita mwayi ndikundimvesesa kamodzi komweka, zikhala zokuchitira ubwino. Mchimwene wako Dautala ali ku ndende ya kumaula, chipinda D, odi nambala 10. Ukamalowa mu odi yake ndi ngalande yachiwiri kumanja, ndi mmene yeyo ali. Ndiyeno mmawa upita kukamuona mchimwene wakoyo kumeneko. Ndendi monga umakuziwira kumaula, singati ndende zachisawawa iyayi. Pakuchoka ku bloko D kufika ku bloko A, alonda amakhala naye nthawi zonse. Ngati ineyo nditachivomereza kuti iweyo wakakumana naye maso ndi maso, ukamufunse kuti ali hulo ndi ndani. Akakufotokozere satani satani, ukamvere ndi makutu ako onse. Ukuziwa chifukwa chani? Chifukwa iye sangafune kuti uduse mmene iye akudusa. Sindikukhulupirira kuti ukufuna kukakhala ku ndende. Pokhapokha nditakulola ineyo kuti uzikhala kunja kuno, ndisungakalowe kumeneko iyayi. Ndiyeno pompano choka kunoko, uzipita ukasangalale ndi ufulu wako, osazayelekezanso kupanga za ife kachikena. Wandimva? Nyamuka uzipita. Chachitika nchani mchimwene? Ine ndinemi tangolankhulana pang'ono, ndikuganiza kuti tamvana. Mchimwene, mkulu amene iye sangamve bwanji, ndingomuduwisa. Asintha zochitika, usadandaule. Amama, atate ali konkunonso. Eya, ndatha kuona. Esime? Future Heroes Private Primary School ikupitirizabe kukweza mbendera ya maphunziro muno m'Malawi poyang'ana chipambano cha wana ophunzira ku Future Heroes Private.